Tere, kallis taskuhäälingu Mine Perse podcasti, Matis Naan, pohmeelib algusest peale, kõik. Tere, mina olen Matis Naan, nagu sa tead, see on ka pealkirjas. Algas mingisugune episood taskuhäälingust Mine Perse podcastist pohmeelipäev, Matis Naaniga, aitäh, et kuulad, oled mulle kallis ja arvas, räägime nüüd asjadest. Väike akustiline error on siin praegult tõenäoliselt on ju sinu kõrvadele ja minu kõrvadele ka. See on sellepärast, et vaat ei suutnud olla ikkagi rahus. Ei suutnud lihtsalt olla käed rübes puhkamas. Ja salaja tulin autosse podcasti salvestama. Ehk mina olen meie väiksesse pereautukeses, mootor väikselt käib, kui kuulete. Oota, ma suunan mikri sinna poole, äkki kuulete. Väike selline on ju, et noh, õhk liiguks. Mingid helitüübid räägivad, et see on üldse hea keskkond, kus asju salvestada ja kuulata. Ja igates praegu on see mul olude sunnil, sest et musu küll magab, aga see on see koht, kus me suvitame, see on selline, kus on veel õhemad seinad kui meil kodus, nii et kui ma peaks järsku, ma ei tea, hakkama midagi siin tegema, siis on nii ju. Samuti ma ei tahtnud tegelikult raisku lasta seda pohmelli, sest et mul oli plaan oli see, et mul tegelikult praegult musuga on väike minipuhkus. Oleme siin ühe kohakandis. ühe kohakandis oleme siin ja siis pikalt võtsin ühesõnaga tehnika kaasa. Miks ma sellest räägin? Võtsin tehnika kaasa, mõtsin, teen millagi ära, siis mõtsin, et eriti tobe tegelikult on ju puhkus. Teen veidi hiljem, sest reegleid ei ole selle formaadi puhul ja miks ma üldse piinan ennast niimoodi, et peab kindlasti olema ja siis mõtlesin, et võitsin vastu otsuse, et teen hiljem linnas selle asja. Ja aga siis see sujuvalt läks eile sõukseks tugevaks päevaseks joobiseks, mis selle nimi on, daytime drinking. Daytime drinkinguks läks ja libistasin vaikselt 0,5 liitra seda Jameson iskit ära. Jamesoni viski siis on siuke kerge kokteilikas ja kui ma kella 3 päeval hakkasin jooma, sest et juba puhkus on ju ja kui sa niimoodi vaikselt tilgutad 9 tundi kuni südaööni, siis 0,5 on lihtsalt lumme kusta või noh, hiljem vetse potti kusta, aga saate pointist aru, aga jälle 7,5 tundi magasin ilma äratuset, ärkasin ise üles ja musu jäi magama. Mõtsin, et tein siis selle podcastikese ära, äkki vaatame, kas on mõtet, kas oli mõtet. Piilun siit, kas ma näen rõdult, kas musu on juba ärganud. Ei ole näha, et oleks ärganud. Ja taaskord jälle. Unemask oli ees, ma võtan igale puhkusele ka unemaski kaasa, sest et fucking muus ei saa magada enam niimoodi ilma. Ja nagu megalt närvi läheb mu peale selle peale. Varem nagu oldi mõistam selles suhtes. Nüüd on järsku nii, et sa ei pand maski ja siis sorry. Mask oli ees, pool liitrit viskit sees ja jälle. Ma ei taha hüpata nagu, aga ei tundu olevat pohmelli. Kas see tähendab, et ma olen teinud hüppe lõpuks? Ma olen teinud lõpuks selle hüppe. Sooviks palun muusikat. Tere tulemast funksioneerivate alkohoolikute ordusse. Matjas, na. Ja siis mina vastun, no.
ehk ma saan fucking asju teha järgmine päev, kui ma olen pool liitrit viskit ära joonud. Mul pole mitte kordagi seda tegelikult elus olnud. Kui sa tahad ka olla funktsioneeriv alkoholik, mine... Pohvi, selle proma võib teha tasuta. Ei, ma ei seosta neid sellega. Ei, ma ütlesin, mine siis kusagile unearsti juurde, kui sa tahad, et sinust... Kui sa norskad, pohmellid on rasked, järgmised päevad, pohmellipäevad on täiesti abitu tunne olla, mitte midagi teha ei viitsi, siis selleks, et saada samamoodi nagu mina funktsioneerivaks joodikuks, siis mine käi ära mingisuguses unekliinikus, konkreetset asutust ei maini, sest ma seostan neid nüüd funktsioneeriva alkoholismiga. Mine kuskile ükskõik millises unekliinikusse, tee omal testid ära, saa omale unemask ja sa unustad kõik pohmellid ära. See, mult ükskord küsiti, ma pidin, tähendab, mitte ei küsitud, vaid pakuti välja, et meie mingisugune agentuur, et meie esindame siin seda ühte mingisugust kliinikut, kes tegeleb ka uneuuringutega, et äkki tahaksid selle nii-öelda nägu olla, sest sa oled olnud väga avalik sellel teemal. Vabandust neile, kes siiralt vihkavad uneteemat, aga see, mis puusalt tuleb, praegu tuli uneteema vabandust. Siis üks agentuur pakkus, et äkki sa tahaks selle nägu olla, sina oled avalikult rääkinud oma uneprobleemidest, postitanud oma unemaskiga pilte ja värke. Siis ma ütlesin, okei, mingit väga mõtet ei tulnud, vaikselt läks soikuse koostöö, kõlad nagu poliitilist, või tähendab, mis see poliitilist, diplomaatiline influencer, võt, kõlan nagu diplomaatiline influencer. Ja siis antute koostöö Coca-Cola OÜ-ga, Coca-Cola Eesti aktsiaseltsiga jäi kahjuks meil erimeelsust tõttu pooleli. Ja siis kahjuks kahjuks antud koostöö siis, mis tuli tulema juuli 2020 kuni august 2020 kuni kahe auhinna välja loosimiseni jäi kahjuks siis erimeelsust tõttu pooleli ettevõttega Blendament Superwhite. Ehk et jah, see koostöö kahjuks jäi pooleli. Kui mul midagi vaiti on ja kostub siuke, siis teate, et miks te siis teate ühesõnaga? Jälle ütlesin ühesõnaga! Palun vabandust, ausalt, see häirib mind ennast ka tegelikult väga palju, et ma sellest kuradi sõnast lahti ei saa. See on nii mugav sõna öelda siin. Ühesõnaga. Kirjutage matis@naan.ee, mis võiks olla mu teine asendussõna. Ma tean, et ma ei saa nii-öelda mis see on nüüd see sõna rudiment sõnast, ma ei saa lahti nii kui nii, mul on midagi vaja, aga sama nagu tobist sain lahti niimoodi, et asendus mingi tobi võtta. Ehk et ühe sõnaga asemele andke mulle, pakkuge midagi mulle muud. matis@naan.ee e-mailid on väga oodatud. Nii, nüüd meenutame koos, mis ma rääkisin. Issand. Oota. Ma rääkisin on ju see. Influentsimisest. Ah, just. See. Mingisugune kliinik, kes tegeles ka sellega, tahtis koostööd teha, see ei toiminud. Kokkuvõtteks kahjuks ei, kokkuvõtteks super. Ja siis nüüd täna tuli see mõte. Ja. Kuidas saada kõik mehed tegelikult kohe uneteste tegema, on see, et tuleks välja vabandust kõik unetehnikud ja unearstid. See on ilmselgelt huumoriga öeldud, ma ei mõtle seda tõsiselt. Kui keegi võtab seda tõsiselt, siis sa oled ise idioot. Aga mitte idioot, vaid lihtsalt, proovi aru saada asjadest. Et nüüd tuli siis idee, et kuidas meestel oleks saanud selle unekliiniku promoda kõige paremini.
istu , tule meile , istu voodi peale , paneme sensorid , mõõdame sulle ära kõik raha eest loomulikult esialgu , kuid saad siis kätte hingamisaparaadi , kui teil on probleem 90%-lise hinnaalandusega , kuna siis alles haigekassa sekkub . ning siis magate edasi terve elu , elu lõpuni nagu tegelane laste multikast või siis filmitud teosest , ma täpselt ei mäleta , londiste . Teil on lont ees , musuga spuunida ei saa , ainult sellili saab magada , mis tähendab , et 5 tunni pärast umbes on väga ebamugav teil olla sellili , kuigi arst soovitas , et olge küllili , aga maskiga on väga raske küllili magada . Nii et saate siis endale sellise unemaski ja edasine on tulevik . Ja boonus , boonus , Mattis Naani garantii selle praeguse paketiga , kaovad ära ka pohmellid , kaovad ka ära pohmellid . Lükkad maski ette , tekib küll elukaaslasega distants , tekib küll iseenda mugava magama jäämise ja uniselt uinumisega distants , sest et seda lihtsalt ei toimu , sul on vaja alati mingid kanistrid täita ja voolikud pesta enne uinumist , täpselt siis , kui tahaks lihtsalt kukkuda voodisse . See on kõik minevik , kuid see , mis on sinu tulevik , on see , et pohmellipäevasid sul enam ei ole . Kuigi saaksid edaspidi ikkagi kuulata pohmellipäev Mats Naaniga taskuhäälingut podcasti . Vot selline võiks olla umbes täiesti idiootne . Täiesti idiootne võttes . See oligi siis see , kuhu sa tahtsid jõuda . Super , super . Et kui keegi unekliinik kuulab ja arvab , et see oleks äkki hea mõte , siis palun , mina olen pakkumitega vastust . ma olen pakkumistega valmis . tõmban siit tegelikult päiksekatte ette . Kuulete , päiksekate tuleb ette . Teate mis ? Vahekõll jälle . Kuulate taskuhäälingut , mine peale podcasti , pohmellipäev Mattis Naaniga . Seda ei pea tegelikult kordama siin üldse . ja lihtsalt nii on ju . See on ju ilmselge . ei pea , ole vaja . aga oi , kas ma võtsin ? jess , võtsin väikse maiustuse endale siia autosse kaasa . meenutan siis kõigile , et ma olen autos . pluss mul ei ole tegelikult meeles , kas ma mainisin seda . mul täna on veidikene hakitud see . Miks ma niimoodi rääkima hakkan kogu aeg ? miks ma niimoodi hakkan rääkima ? et ühesõnaga , mul on täna veits on hakitud see salvestus , sest et mitte , et puhkus on ja teen mitmes osas , vaid mul on üks tehniline väike apsakas ja mul on niisugune nõrgema poolsem , kui mõnda tehnika huvilist äkki huvitab , läheme tehnokrattide juurde tagasi . Seekord kasutan siis sellist aegunud USB helikaarti nimega Fast Track , M-Audio Fast Track . ja siit tuleb väga palju mingisugust digierrorit vahepeal sisse ja siis ma pean panema selle kinni ja siis jätkama justkui oma koha pealt . nii et kui millalgi kuuled lauset , et ja siis läksime üle oja . ja kuumikusse läks vesi . siis tead , et ma pidin vahepeal panema pausile ja siis kui naasesin , siis oli kõik asetused ja tehnilised võimed olid teistsugused . nii et kui mõni lause ei tundu sujuv või nagu Oden ütleb , sujuv , siis tead , millest see on . ma nüüd ei taha hüpata üldse . tead küll , mis ma mõtlen hüppamise all . ehk siis uhkustada . sest sellest on veits saanud mingisugune tuus asi vist , kui seda teha balansseeritult . ma olen hästi laisa iseloomuga , ehk et ma teen
mul pole seda, et ma nüüd hakkaks ise midagi tegema. No täna sain tegelikult kargu alla, et teha lihtsalt midagi on ju. Aga üldiselt ma olen siis virk ja tubli siis, kui on kellegile teisele vaja midagi teha. Ehk et tihti ma panen sellepärast kohtumised omale hommikusse, sest et siis ma tean, et ma ärkan, kui keegi teine kuskil ootab mind. Mul seda soont ei ole, et oh, homme võiks varakult ärgata, jääda koju ja siis hakata, ma ei tea, lihtsalt kodus mõtlema mingid asju, mis võiks teha või uusi projekte mõtlema. Nii asi ei toimi. Keegi tuleb, ütleb, kuule, meil oleks sulle uus projekt pakkuda. Viitsid tule kella 10 kohale ja ma olen 3:10 seal kohal. Aga kui tahaks ise sellist, et võtame käe enda ellu, elu enda kätte, siis ma ei satu kuskile. Aga see oli, mis ma arvasin endast seni. Nüüd ma saan aru, et mul on ikkagi lisaks laiskusele on mul mingisugune ebatervislik rahutus sees, et ikkagi tegelikult isegi kui laisk oled, siis kuklas on see, et miks ma midagi ei tee. Et ma ei suuda nautida laiskust, mida näitab ka veidi see mini puhkusekene siin. Ma ei oska nautida puhkust, ma ei oska nautida seda, et vahel oled laisk, sest et kohe kui oled laisk, siis on tunne, et nah, või sa laisutad. Hästi selline koomiline ja nalju täis episood, ma ette see sisekaemustest on täna. Praegult tegin sujuvalt ise tembri muutuse, ma ei pidanudki pausi panema, kõlas lihtsalt nagu ma oleks vahepeal teinud pausi ja jätkanud kuidagi hullult. Aga ma isegi ei tea, kas keegi heitis mulle seda ette, et ma ette hakkab jälle liiga palju sisse vaatama. Tee lihtsalt nalja, fucking clown! Selle eest me sulle ei maksagi. Tee lihtsalt fucking nalja. Aga ei tead, raske on. Raske on. Niimoodi ma ei rahunegi kunagi maha ju. Ehk et miks ma üldse praegult salvestan seda puhkusel? On see, et ma ütlesin ise endale, et teeme hiljem selle episoodi. Suva puhkus on ju. Ja samal ajal terve eilne päev tegelikult oli veidi kuklas, et vaata, kuidas ma nüüd siis ei tee seda podcasti praegu. Lihtsalt ei, ma teen järgmine nädal, üks pool ütleb. Ma teen järgmine nädal sees, tuleb veidi hiljem. Ja siis mingi pool on ikkagi, kuule, aga tegelikult sa oled ju teinud ikka nädalavahetustel. Plus, mis sa praegu teed, vaatad lihtsalt mingit klippe netist ja kuulad ise podcasti. Salvesta enda podcaster. Ja lihtsalt siuksed dilemmakesed peas samal ajal. Ei saa olla nii sama. Nii et kui sa oled selline, kui terve su suguvõsa ja kõik su sõbrad kutsuvad sind täielikuks luuseriks, siis sa lihtsalt raiskad aega kogu aeg. Ja mitte sittagi ei tee. Aga kui sa oled üks neist inimestest, kes suudab teha süümekateta, panna lihtsalt tuima, niimoodi, et noh, vaba päev on ju, mis asja. Ja siis oled diivanil. Ja teed omale seal mingi lebost, teed siukse saatana salatikese, rullikekese, kesekese ja lihtsalt paned lepsi. Mõtleme siin koos uusi väljendeid. Paned lepsi täiega, ehk siis lebo. Ja kui saal ei ole mitte ühtegi süümekat, käib erse helikaart. Kuulete seda, jah? Sellise asjaga ma tegelengi praegu. Pohvi, see jääb sisse. Ülejäänud ma proovin välja võtta. Paned lepsi ja siis pole üldse süümekad. Siis palju õnne sulle. Ära muutu, jää täpselt selliseks, nagu sa oled. Ma ei ütle, et kindlasti on parem olla teistsugune, et sa ei suuda ühe koha peal püsida, sest kogu aeg just kui on vaja teha midagi. Ja lõpuks see, kuna mul ongi siuke tobe, nõja ring tekinud, et oledki nagu laisk inimene, ei viitsi sittagi teha, samas vaim ja meel väga ei puhka ja siis arved, kogu aeg nagu käid endale ajudele, füüsilisele kehale ajudele, et noh, või sa ei tee midagi, miks sa ei tee praegu midagi, sul on vaba aeg, sa oled noor või noh, hilises nooruses tüüp, võta kätte ennast, hakka litima ja aga tegelikult oled ju laisk. Ja näed,
ma lasen teile, kuulete. See on see väike tehniline viperus, millega ma pean tegelema. Kui mõni... Näed, kuulsite. Kui mõni helimees, helitehnik, oskab öelda, millest see on, ma olen... Samas ma olen... ma olen töötavas autos, mis teadupärast autod on täis igasugust elektroonikat. Ja nüüd ma imestan, kui ma panen siia mingisuguse vana ilma vooluta USB mingisuguse junni siia kui armatuuri laua peale, et siis siin ei teki mingisuguse sageduserroreid. Hästi elame. Teate, ma teen nii. Ma olen seni proovinud siin salvestada niimoodi. Jälle, professionaali tüüp ei räägiks teile seda üldse. Teeks lihtsalt ära asja. Aga ma räägin, sest et noh, oleme ausad oma vahel, mis mikka siin varjama asja. Ma olen siin nüüd tükeldanud. Seni. Ja nüüd ma edasi pidi ei tee seda enam. Lihtsalt kui tuleb see väike heli errorike, siis lasen teile ka seda ja siis saame siin koos olla selles pasas sees. Mul hiljem vähem tööd ja mis on suurim argument. Ja mina olen rahutu, laisk, endarust töönarkoman. Kogu aeg just kui oleks vaja teha midagi. Eile oli samamoodi ja istusin, proovisin seda zen asja teha, et istusin lihtsalt mingisugusel kiik diivanil ja kuulasin podcasti. Oi, oota. Võtsin väga julgelt longsu kohvi ja nüüd on kõik autotäis kohvi. Pohmellipäev! Jõin kiik diivanil, jõin väikest energiajoogikest ja kuulasin kellegi teise podcasti. Ja siis ütlesin musule, et kuule, ma vist istun ikkagi see õue laua taha, panen selle päikesevarju ette ja ma ei räägi, me oleme nagu Airbnb majas, meil ei ole endal nii uhket, et ma saaks öelda. Meil pole üldse kinnisvara, ehk siit ma igaks juks täpsustan, et ma ei uhkusta. Ja siis tõmbasin päikesevarju elektrooniliselt ette. Endal pole absoluutselt kinnisvara ja jätkame. Nii. Ja siis ütlesin musul, et kuule, et ma vist võitsin istun sinna laua taha, panen päiksevarju ka ette ja olen veits arvutis ja siis musu läbi naeratus ütles, et siin ka pead töötama ja tööd tegema tähendab. Siin ka pead tööd tegema ja vist ütles nii. Ja siis tõrts jõudis nagu kohal, et see, et arvutis midagi teha ja mõelda, ongi mu töö ju. Te ei ole seda, et ma lihtsalt hängin ja scrollin arvutis. Ja siis ma olen siuke tusju, et ma ei teinudki seda, sest et jõudis endale ka kohal, et ja tegelikult võiks ju õppida ära selle, et kuidas lihtsalt olla. Ja kõik, kes praegult on meditatsiooni harrastajad ja kuulajad ja keda see on päästnud see meditatsioon, siis okei, võite kirjutada mulle küll, et jah, Mattias, tõesti, alguses tundus tobe, aga mina ka ei uskunud sellesse ja siis hakkasin mediteerima ja võt, nüüd mul on kõik mõtted ilusti paigas. Mul oleks vaja asja, mis 4 korraga asja ära parandaks. Ma olen proovinud Headspace appi täpselt 4 korda ja ei ole parem. Nii et seni, kui sul ei ole lahendust, mis parandaks 4 korraga ära väikese sellise rahutuse ja mitte koha peal seismise olemise, seal tuleb ka nii-öelda esimeste teemadega täis ring selles osas, et see, et mul sotsiaalselt ebamugav on täpselt sama asja pärast, et mul oleks vaja kogu aeg midagi teha. Ma saan jumala hästi üritusel hakkama või kuskil koduhängil siis, kui meil on keegi pakub vähemalt välja, et teeme mingisugusegi lauamängu või ma ei tea, vaatame filmi koos või aga kui on lihtsalt, me tuleme külla, räägime juttu laua taga, siis mul on nii, et mis sa tahad teha? Kõradi fucking psühhopaat, tuled minu koju või? Tuled minu koju lobisema lihtsalt. Mida me teeme samal ajal? Ütle mulle, mida me teeme enda! Lihtsalt tuled kõradi muljetama. Täiesti. Praegu ei ole neid, kõik on hästi.
ma ei tea, miks ma suvaliselt hakkasin, tahtsin nüüd hakata puid panema inimestele, kes on mediteerimise enda jaoks avastanud. Palju õnne teile, see tõenäoliselt tõesti aitab. Mul on olnud need vähesed korrad, kui ma olen seda proovinud, on tõesti on olnud töötsuke siuke rahulikum see oleng isegi. Nii ma korra mõtlen, ma panin veidikene mikrit vaiksemaks, sest et ma siin korraks kippusin karjuma. Ja lasta nii jääb ka. Millest sa rääkisid? Et miks ma mediteerimist hakkasin alvustama millegi pärast järsku? Kuhu ma tahtsin? Ma tahtsin öelda, et ma tean, et see on lahendus tõenäoliselt. Ilmselgelt on, aga mul ei ole seda püsivust. Jälle siuke mõnus paratamatuse ja iroonia, kuradi ring tekib. Mul ei ole püsivust, et meditatsiooniga tegeleda piisavalt kaua, et sellest kasu oleks. Mediteerimine on rahulikult olemine ja mul ei ole selleks fucking püsivust, et sellega tegelda. Kus on lahendus? Öelge mulle lahendus, inimesed, kes on tunnevad võibolla ise ennast ära. Minus. Mitte minu ilusates näojoontes, mitte minu madalas, mõnuses hääles, millega võiks peale lugeda kõik Eesti reklaamid, vaid lihtsalt minus kui tavalises inimeses. Kuidas sa saad selle mediteerimisega sina peale, kui sa oled täiesti kipud olema siuke rahutu, mitte paigal püsiv vend? Sest et teoorias ju on, kui sa võtad nüüd, võtame nüüd üksi pulgi lahti, nagu meil siin on, nagu meil siin on kombeks saanud. Nii. Ütleme nii, et mina tahaks õppida mina tahaks õppida slaalomi suusatamist. Nii. Okei. Ot, näed. See heli. Vaata, mis. Mis jama, kui me tegelema peame. Ot, veits, kui tüki. Lõgi pigi. Varsti läheb mööda. Läkski. Ot, näed. Kui mina tahan õppida slaalomisõitu või näiteks suusahüpet. Kui ma tahan suusahüpet või slaalomisõitu õppida, siis iga ükski selge mõistuse juures suusahüppaja või slaalomisõitja ei vii mind ju kohe mäe otsa ja ei pane suuski alla ja ei lükka mind mäest alla. On ju. Aga kuidas ma siis meditatsiooniga alustan? Ma tean, näiteks see sama pop ja tobe headspace jääb, seal on ka nii, et kui sa oled beginner, jumala hästi on kõik, kui sul läheb mõte uitama ja samal ajal, kui sa proovid, on ju teha. Aga minu mõelest seal mingisugune mis see sõna on nüüd? Täiesti perses. Mingi mitte segment, mitte argument, mingi fragment, mingi osa on seal nagu läbi mõtlemata minu mõelest. Ja ma saan aru, sina kui kuulaja oled mediteerimise true head ja sul pole ühtegi äppi selleks vaja ja tegelikult on tihti nii, et äppid on tuleviku hukk tõenäoliselt, et kõike tehakse äppis ja ei arvestata ühegi inimese individuaalsete vajadustega. Aga ikkagi, kui ma alustan äppist, see mul... Tean, et see kõlab väga lolli jutune, aga kui ma tahan, kuidas ma saan olla, kui sa ütled, kui sa oled liiga ärev, siis selleks, et liiga ärev mitte olla, siis sa peaksid olema vaikselt. Nii, aga kui, aga ma olen ju ärev, ma olen ju fucking ärev, ärevus on peal. Sa ei ütle, et ole, sa ei ütle, ma ei tea, hullule inimesele, et olen normaalne lihtsalt. Aga kui sul on, sul tuleb see hulluse hoog peale või? Aga siis ära ole. Ole täpselt see vastupidine. Proovi olla. Proovi olla lihtsalt istu nurgas ja proovi olla nagu mitte hull. Jah,
vaikselt, noh, esialgu jah, veidi lööb hull välja ikkagi, aga no proovi esialgu ikkagi olla mitte hull. Oh, ma vahepeal juba hakkasin oma teoorias kaatlema, aga nüüd, oh, nüüd ma sai, nüüd mul jõudis kohal, et jumal hästi on. Täiesti loogiline jutt on mul, Matjas. Sul, Matjas. Mul on jumala loogiline jutt kuulaja. Kui sa ei nõustu, siis kirjuta mulle, Matjas, et naan.ee ja ma kordan üle. Kuidas ma, ei ma ju korda üle, sa just kuulasid, aga ikkagi ise enda jaoks, et mul meelde jaoks, vabandust. Ma kasutan siin tihti sõna ühe sõnaga, see on mu viga ja ma teen siin tihti, räägin ühest teemast neli korda, lihtsalt selleks, et see mulle endale meelde jääks. Eriti kui ma enda arust leiutasin mingi retsi jalgratta järsku uue ja siis on vaja endale lugeda ette seda geniaalsust ja siis loota, et tuleb mingisugus võidutunne sellest. Kuidas ma saan õppida olema mitte, nii, selleks, et olla mitte rahutu. Paljud ütlevad, hakka mediteerima. Mediteerimine on see, et oled vaikselt ja surud alla oma mitte rahutuse. Ja igasugused lisamõtted ja asjad. Ja minu jaoks see ei ole loogiline. Seal on suur kontseptuaalne viga sees. Kuidas sa lihtsalt hakkad olema teistsugune? Kordan jah, seda teemat ikkagi tulin kordumise peale. Kui sul on hull inimene ja tal tuleb hulluse hoog peale, kas sa siis talle ütled ka, aga ole korraks äkki liistu nurgas ja pane silmad kinni ja ära ole mitte hull korra. Alguses on jah veidi raske, et kindlasti tulevad hulluse hood ja nuga tuleb ikkagi pihku ja tahad ikkagi hakata vaikselt oma pereliikmeid võibolla pusitama, aga no paar tükki lased ära ja noh, äkki siis mingisugune õde või vend jääb alles, et no, et siis võtta uuesti, pane nuga korraks ära ja ole lihtsalt mitte hull. Et küll ta vaikselt tuleb, et jah, lihtsalt. Ja see ongi algajate värk, et alguses võtta 10 minutit, et noh, hiljem nagu need mitte hullu nagu eksperdid, mitte hullumise eksperdid, kes koolitusi kannavad, et neil on sellised tunneajased sessioonid ja need tõesti suudavad olla mitte hullud nii pikalt, aga täiesti normaalne, kui esimest 2 aastat sa uitadki ringi oma hulluses ikkagi. Et istud küll maha ja proovid silmad kinni mitte hull olla, aga tead, elul on teised plaanid ja siis tuleb ikka see nuga pihku ja lõpuks on see alles jäänud õde vend ka läinud. Et no see, me rohkem ei, jah, see teadus pole järgi jõudnud. ja algas kõik sellest, et ma tahtsin panna veidi puid nendele inimestele, et kui keegi ütleb, et kui ma kellelegi mainin, et mul on väike ärevus sees ja ma ei tea, mis mul toimub, siis on esa asi see, et hakka mediteerima. Ja mitte midagi, nagu kui ma ütlen, jah, ma olen proovinud, sest ma ei saa, hakka lihtsalt mediteerima, see võtab käega. Jah, aga ma tahan, et kähkud julaks. Ma ei ole öelnud siin mitu korda. Mul on rahutus sees! Mul on rahutus sees! Ja sa ütled mulle, et hakka mediteerima. Kuulate taskuhäälingut. Mine perse podcasti Pohmellipäev Matjas Naaniga, kus millegi pärast korratakse iga mingisuguse segmendikese lõpus, mida sa kuulad, kuigi sa täpselt tead, mida sa ju kuulad. Nii et palun vabandust selle eest. Need on võibolla, võib öelda, täite sõnad nagu ka ühe sõnaga. Panen umbale ühe väikse asja alla ja kohe olen tagasi. Ja märkamatult sulle kuule ja ma olengi tagasi siin ilusti väikese puhkemaja auto sillutis alal ja selles asuva auto sees. Taustal käib väike mootoris helikene, väike ventilatsioon, et mul oleks siin ka õhku. Oleme musuga puhkusel. Ja mina ei ole piisavalt puhkaja, et saaksin olla lihtsalt nautid hommikuid. Ja aga ma, jah, Daniel Kasemegi, shout out sulle. Daniel ütles mulle tegelikult eile,
et või üleeile, et come on, sa ei saa ju nagu joomisest puhata. Ja kui mul täna hommikul uuni ära läks, siis jälle kord, et samu asju ma, et sa ei tee mingit. Inimest kuulevad ühe jutina seda asja ju. Miks sa üle käid nagu raadios või kuskil teles? Ja oleme tagasi, nagu me varem mainisime, siis ei, sellist asja ei ole. Liigume edasi. Arvuti hakkas ka üle kuumenema vahepeal, siis ehk siis, et on tunda, et on olnud pikem paus mul siin vahel vabandust. Nii. Eile jooksis juhe täiesti kokku mul. Vaatasime, kuidas need seot... Aha, just. Vaatasime mega head filmi muisuga puhkusel nimega King of Staten Island. Pete Davidson on siis SNL-i see, on see pealtegelane, seal on Pete Davidson, Bill Burr mängib seal super film. Kui sulle Pete Davidson muidu ei meeldi, siis ega ta seal filmis ka ei ole väga meeldivam. No tegelikult on, aga proovi vaadata mööda nendest saatana salati silmadest ja koledatest tätoveeringutest väga ilus film on see ja vaatasime filmi ära ja siis ma läksin IMDb Internet Movie Database.com ja et vaadata siis see on mul üks kiiks kõikidel teistel on ka kindlasti ma ei väida, et see on mingisugune eriline kiiks aga pärast igat filmi vaatamist või lihtsalt mõnel tobedal vabal ajal mine imdb.com vali sealt oma filmi ja siis hakkad triviat lugemuselt ja siis saad targutada igal sotsiaalsel koosviibimisel kuigi koosviibimine ongi juba sotsiaalne Matjas, sa oled idioot siis saad targutada paned triviat omale väiks kuklasse mälusoppi peitu ja kohe kui mingi teemake tekib, siis saad öelda, et tead seda või, et väidetavalt oli üldsegi Kubrick oli täits hästi halb olnud nagu näitlejatega hästi tüüt oli temaga teha ja siis kõik on, vaid me teame see oli mega siit näide praegu saad ühesõnaga targutada eile läksin samamoodi, läksin vaatama King of Staten Islandi triviat, aga see oli vist just üleeile vist tuli välja voogedastusplatformidele ehk et selle kohta ei olnud üldse triviat ja siis ma olin tõrtsu pettund ja jäin niisama IMDb-sse surfama nagu öeldi siis kui mina olin väike ja mul vajus karp lahti see Teneti film mida Eestis filmiti tuleb on ju retseepos lükatakse kogu aeg premieri ehk siis kinno jõudmist edasi sest et tahetakse, et see kindlasti kinno jõuaks ja kogu aeg see, millal kinod avanevad, see kuupäev lükkub edasi. Näed, jälle väike tehniline viperus, aga nagu ma lubasin, siis ignoreerime seda. Ma lihtsalt murisen siia peale midagi muud, kui see hakkab. Ja siis jätkan teema, kui see läbi on. Pappapa, kuidas siis muidu? See olukord, kui jääd üritusel, jääd järsku ainuke kõik lähevad, ma ei tea, tobi tegema või kokteile teise tuppa või satub nii, et nad keegi käib korraks kuskil ära terve kamp ja siis sa jääd selle inimesega laua taha kahekesi, keda sa just kohtasid. Tutvusid just ühe inimesega ja siis jääd sinna laua taha. Et... Kui ta on veidigi normaalne inimene, siis saab vähemalt kohe nagu tõmmata selle kaardi, et okei, see on veider. Ja kui ta on neidigi normaalne inimene, siis ta on teagi üks teist ja siis saab nii-öelda teadustades ise endale seda olukorda, mis on tekkinud, saab siis selle põhjal teha väga palju pinnapealset sisu ja mõlemad salaja ootavad, et please, palun tulge tagasi inimesed, keda ma päriselt tean. Minuga juhtub seda väga tihti. Tenet lükati edasi, on ju. Teneti primiir pidi tulema juulis vist keskel või juuli alguses, tuleb juuli lõpus, oli eile uudis seal IMDb's, mis ma lugesin. Et kinod siis avavad suurema haardega ja Tenetit peaks vaatama kinos. Ja siis ma, seal oli väike lisa juures ja samuti sama stuudio, mis siis millega, mis millele esilinastub film Tenet, nad paiskavad kinodesse ka filmi
Inception uuesti, sest et Inceptionil on 10 aasta sünnipäev. Ma ei hakka varjama, ma olin toilet scrollimas ja mul jäi igasugune seedimine tõmbus kinni, sest mulle jõudis kohale, et see film, mis minu arust just välja tuli, see on hiljuti välja tulnud film on Inception, see on viimase aja mingisuguse, ma ei tea, ma arvasin, nagu, no okei, maksimaalselt 5 aastat tagasi tuli, isegi see oleks uudis minu jaoks. Ja mul läks tuju jumal ära. Kõik räägivad kogu aeg, et saad veidikene vanemaks ja siis hakkavad aastad tead minema. Ja fuck, sõit. Ma igaks juhuks praegult vaatan üle, sest et äkki ma lugesin valesti ja siis on nagu kõik, et kui tõesti Inception oli 2010. aasta film. Aha, mul on ju see. Praegu kui nii võtta, siis 2010 ongi ju 10 aastat tagasi ja see ei tundu üldse eba... Okei, nüüd ma 4G tuli mikri juurde. Vabandust. Ma teen kähku, siis panen kinni selle kohe. 2010, Inception, jah. Täiesti perses. Aeg see lendab. Ja mitte üldse minu kasuks. Tuli just välja see film. Just olid need meemid sellest kissitavast DiCapriost. Selle, kes see teine tüüp oli nüüd temaga koos seal laua taga. See just oli. Kurat, kas oli just? Tegelikult ei olnud just ju see. Ühesõnaga, emotsioon oli see, et see ei saa olla võimalik. Ja nüüd, kui ma see kõva elaga ütlen, 2010 ei olnud nii ammu ju tegelikult. Täitsa mõtlev inimene, siis ma olin ülikoolis. Ja Nolan on teinud ju vahepeal tohu ja teisi filme ka, nii et mis me vingun, ta tegi ju. Ma olen ikka emotsionaalselt ebastabiilne inimene. Ei ole tegelikult, ei lihtsalt see. Eest oled toileti scrollid IMDb'd ja siis oled järsku, mina! 10 aastat tagasi me! Selle asja me hakkate mõtlema, jah, nii siis oli minu meest oli veel üks see Batmani osa tuli, on ju, siis tuli veel ju see Interstellar, on ju, siis tuli veel tal ju see veel see Dunkirki eepos ja siis nüüd tuleb põhimõtteliselt Inceptioni teine osa, mida väidetakse, et Tenet on. Aga me keegi ei tea. Oh, ma saan panna niimoodi jalad sirgu siia. Oh, kui mõnus! Mis sul muidu kuulaja mõttes on? Või on sul mingid muresid või... Kui sul on mingi mure ja tundub, et minusugune kõige teadja savant, nagu öeldakse prantsuse keeles savant, kõige teadja saaks sind aidata, siis ma võin vabalt teha siin väikse nii-öelda... no, et kui Vassiljev annab nagu puht meditsiinilist terviseabi, siis ma võin anda puhtalt... ma olen paperit, et terapeud... võin sulle anda nõu siin saates, kirjuta mulle mattis@naan.ee või kirjuta YouTube'is kommentaariumisse, alustame seal väikse vestluse. Tahaks teada, kes te olete, kes te kuulete seda asja üldse. Saame rohkem sõbraks. Ja oi, ma tunnen, et kohvi jõudis kõhtu. Ja nii et võibolla täna, kuna on ikkagi puhkus, siis täna teeme ajaloo esimese allatunnise väikse episoodikese. Nii palju, siis on vähemalt linnuke kirjas ja kõik on nagu hästi, aga ma sain
Oh, musu tuli. Ma teen, lehvitan korra musule. Hei, hei! Kas ütled ka tere? Tule ütle vaikselt tere. Tere. Kuidas sul hommik siis läks ka? Väga toredalt. Mida sa teed? Mina teen taskuhäälingut. Autos. Sa pidid parandama. Minu pärast podcast. Jah, autos. Tehnilisi viperusi täis ja automüra taustal. Ja. Miks? Sest ma rääkisin siin pikalt juba, et ei saa rahu minu väike rahutu aju. Okei. Okay. Kas sa nägid, et see väike seteb tööd? Ja väike uskvarna, või tähendab, jah, uskvarna muruniiduk teeb siin meie väikeses suvemajakeses teeb tööd. Minu mõelest ei niida mitte midagi. On veel mingi tähelepanekuid või niisama? Ei, aga suurt ei olegi midagi. Lihtsalt, et juba leili ja hoidke ennast tervena. Kis, kis! Nii, musuga ka kiiri intekas tehtud. Mis ma rääksin? Saame tuttavaks. Aga eile, mitte eile, eelmise nädala kuskil keskel. ma sain mingisugune video tuli välja. Mis kogu selle praeguse keerulise BLM-iga seoses vist. Aga ma videot ei näinud, ma nägin ainult screenshotte videotest. Ehk siis konto nimega eTalk CTV Instagramis, eTalk CTV, pani siis split screenis sellest videost kaks screenshotti üles. Siis ma sain aru, et mina olen osa ühest tobedast probleemist, kindlasti sellest BLM teemas olen ka osa mina probleemist kaudselt või siis otseselt isegi, sest ma ei lärma piisavalt on ju, aga üks teine teema, jätame selle BLM-i korraks teiseks või noh, jätame ta korraks kõrvale, kuigi see kõlab väga halvasti, kui ma ütlen, et jätame liikumise Black Lives Matter korraks kõrvale. See ongi kogu aeg toiminud selle liikumiseks, sellepärast asjad ei muutugi. Eks siis oli mega siit lause, mida öelda, aga saite aru küll, mis ma mõtlesin! Ei nõua, et ma peaks vabandama 10 aasta pärast sellepärast. Nii. Räägime hoopis siis naiste füüsilisest naiste füüsisest ja et kuidas mina olen osa sellest kogu probleemist. Kaks screenshotti pani üles Instakonto eTalkCTV mingisugune video. Ma muidugi screenshotile selle kirjeldust ei panni, et ma ei tea, mis see oli, aga mul on see pilt praegu ees lihtsalt. Ja Beyonce ja Lady Gaga on kõrvuti ja Beyonce on nagu Beyonce ikka ja siis kui eleks Lady Gaga nägin, siis ma Essa mõte minu filtreerimata ajus oli, et wow, ta on juurde võtnud. Ja ma tegelikult saan aru. Mul pole aimuga. Äkki ta ootab last. Mis on veel sitem asi, mida öelda ma ütles praegu. No, kui see Ma loodan vähemalt, et te hindate seda, et ma räägin teile ausalt. Mis mu sees toimub? Nägin pilti Lady Gagast, harjunud nägema teda, ma ei tea, tippformis, mis on täielik loll ettekirjutus igasugustele naisartistidele. Toimib ka vastupidiselt, kui Adel järsku kaalu langetas ja näeb välja nagu nii-öelda nagu mingisugused küünik treenerid ütlevad, et no nüüd näeb tervislikum välja. aga ja igat pidi on halb ja aga teile kaotab kaalu sissati, siis ta on jälle reetur, sest et nüüd ta proovib jälle saada need ilustandardite järgi paika ennast ja ta ei taha enam olla veidikene
suurema kondiga, sest et tal lihtsalt, et just kui ei ole õigust ise mõelda inimestel, mis nad teevad oma kaaluga. Aga ma olen ühesõnaga harjunud nägema seda nii-öelda Super Bowl halftime show Lady Gagat. Ja siis korraks on vaja inimestel võtta veidikene kaalu juurde ja minu essa mõte on, ta on juurde võtnud. Ja, aga kohe kui see mõte oli, siis oli nii, et türa Matjas, sa oled ise ka 10 kilo juurde võtnud viimase kahe aastaga. Ja sa julged veel vaadata mingi Lady Gagale enda peas ette heita asju, et ta on törtsukene juurde võtnud ühes videos. Tõenäoliselt on asi valguses ka ja tal on võibolla vähem meiki ees, mis muidu on siuke hea peidusüsteem ka paned omale veidi põsesarnu juurde ja kaotad topelt lõua ära, mis iganes. Näen ju, on ise ka teinud neid trikke. Ja lihtsalt saad aru, et oledki selline, selline pinnapealne munnike, et kui tahate osaleda diskussioonis, siis otsige see üles, see, millest ma räägin. Samuti nagu sellest halftime Superbowlist on ka ju mingisugune 7 aastat möödas võibolla. Puusalt panen, kui Inception oli 10 aastat vana film, siis Lady Gaga Superbowl halftime show tõenäoliselt oli ka mingi täpselt sama 2010 üldse ja ma elangi mingis minevikus lihtsalt 2030 aastal olen ka arve, küsin kuule, kas sa seda Weekendi teist albumit kuulesid või? Jumala hea second release. Jälle jumala sit näide, et täiesti okei on kuulata vanat muusikat. Ah, see. Eks siis ma ei tee seda. Point on vist see, et minus on peidus ja ma kipun arvama, et igas inimeses on peidus üks täiesti filtreerimata kuradi maakas siis mitte regionaalselt määratletud, vaid maakas on lihtsalt kujunenud kahjuks sõimusõnaks ja see ei tähenda üldse seda, et kõik, kes ei ole pealinnast või Tartust, on, see lähevad nii-öelda maaka alla. Ma ütlen maakas hoopis teise tähendusega. Et minus on peidus üks, ma asendan selle sõna ära, muidu keegi idioot on minus peidus. Filtreerimata vaadala laubaline idioot on kõigis meis peidus. Kui sul on vedanud, siis sul ei olegi seda teist parandavat või korrigeerivat ajupoolt. Ja sa saadki olla see siiralt armastav inimene, kes on idioot. Siiralt kõik tunded on siirad otse filtreerimata, kõik on puhas. Ja kui sa oled selle juures ka normaalne inimene, siis palju õnne sulle. Su elu on kõvasti lihtsam, kui sa saad lihtsalt tunda ja olla ja öelda, mis sulle tundub õige. Nii, et sa ei pea üle mõtlema igat lauset, et kas see ikkagi on see õige asi. Aga minus on osa see, kes... See, kes on otsekohene ja filtreerimata osa minust, see on kahjuks minu pool täielik idioot. Näed veidikene juurde võtnud naist ja Essa mõte on, vau. eilses filmis King of Staten Islandis samamoodi. See oli üks näitleja Anna, kes meenutas väga mulle ühte naisnäitlejat, kes mängis ka Louis sarjas. Ja ma terve aeg arvasin, et see ei olnud tema. Ma mõtlesin, et tal on veidi naeratus teine, veids kuskilt, ei ole täpselt see sama naine, kelleks ma teda pidasin. Ja siis jälle seal toilet scrollides IMDb's saad aru, et see ongi see naine. Ja siis jälle Essa mõte, kas ta... no, vist ütlesin musule ka, et ma arvasin jah, et ta on nagu, kas ta on see sama naine või ei ole, aga... äkki ta on siis, ma ei tea, rase või tal on mingi hormoonaigus või see mõte ei tule pähe üldse just kui see, mis sul endal on, Matjas, et äkki inimest lihtsalt ei koti praegu, on mingid muud asjad, sööd, ei ole aega siin teha paastulaagreid sellepärast, et tööstus nõuab ja lihtsalt oled nagu oled õnnelik ja siis kui mul on ka see jama tegelikult, et ma olen nagu
ma saan naudingut nikotiinipadjast, ma saan naudingut kohvist ja ma saan naudingut toidust ja alkoholist. Ja need on kõik halvad asjad. Ja kui ma prooviks kunagi ühestki neist lahti saada, näiteks ei tee üldse enam nikotiinipatju või ei joo üldse kohvi, siis ma täiesti kindlalt tean, ma hakkan rohkem jooma ja rohkem sööma. Ja ma 100% luban ka siin, et mina ei suuda mitte kunagi ka seda teha, et ma lihtsalt lähen külmaks kalkuniks, nagu öeldakse välismaal cold turkey, et ma järsku jätan päeva pealt kõik ära. See on ka minust ebatervislik. Kuule, joomisega läks veits üle piiri, Tobi tegin ka, ma nüüd ei suitseta, ei joo, ei söö junk foodi ega tee nikotiinipatju selle suitsetamise asenduseks nüüd järgmiselt aasta aega ma ei tee ja siis võibolla hakkan uuesti. Mina läheks täiesti hulluks, ma tean, et mul on pahesid vaja. Kui ma need kõik ära lõpetaks, ma leiaks mingi uue asja, ma ei tea, hakkaks. Tõenäoliselt hakkaks siis keldris mõrvama inimesi lihtsalt. Mingisugust nurka on vaja maha saadana. Või, jah, või hakkaks täielikuks mingi seksuaalmaniakiks lihtsalt. Sest nurk on maja maha taguda. Praegult toimub see klassikalise... Nurga maha tagumine käib praegult klassikalise pihku tagumise näol. Samuti ka aitab alkohol ja nikotiinipadi ja kohvi ja mega retslaar head rasvast toitu. Ja seda ei saa mult ära võtta. Ja siis sina, Mattias, oled piisavalt nahaalne idioot, et kui sa näed veidi ülekaalus inimest kuskil, kes enne oli võibolla nagu nii-öelda normaalkaalus, isegi see on sit väljend, kes on lihtsalt veidi juurde võtnud. Veidi kogukamaks muutunud, siis sul Mattias on mingisugune enda peas on mingi õigus enda arust öelda, et kommenteerida, et ei tea, mis ta siis tegi, et ta nüüd paksem on. Ja siis saad aru, mida? Maailm ei ole õiglane. Maailm lihtsalt ei ole õiglane. Meil hakkab vaikselt ära minema, kuigi ma väitsin, et mul seda ei olnudki, siis varsti tuleb see paha kaka ka välja. Miks sa said, tegid terve episoodi ilma kuradi sittumisnaljata ja ikka lõpus on vaja mingi paha kaka teha? Ma tegelikult pidin selle episoodi tegema üldse enne puhkust ära. Aga mul on viimasel ajal tekkin see jama, et ma ei viitsi, ma lihtsalt ei jaksa enam päris pommeli ajal väga teha neid asju. Siis kui on nagu korralikult üle joodud. Ma käisin oli see, jah, neljapäeval. Neljapäeval käisin ühe saate salvestusel. Ma ei tea, kas see on mingi saladus, aga igaks juks ei maini, mis saade. Käisin saate salvestusel, pärast seda, noh, saate ajal juba läksid väiksed jäkud ja õllet sisse, sest oli selline YouTube saade. Ja siis pärast nende samade tüüpidega läksime veel nii-öelda linna peale edasi, mida pole ammu teinud. Ja põhilised joogid olidki jäku, minishotid ja õlu. Ja siis uuesti jäkud ja siis veel lõpuks üks õhtupikendus tequila shoti näol. Eks siis reedene hommik oleks olnud imeline hommik, millal teha see taskuheling. Mine persse podcast ära! Aga ma lihtsalt ei jaksanud, sest et pomell oli liiga suur. Ja see on juba nagu raskus minu jaoks. Sest see algas ju kõik sellest, et kui mul on pomell, siis ma lobisen, on ju. Ja nüüd on nii palju juba joodud, et pomellid vaikselt kaovad ära. Või noh, tähendab, siis kui mul on jaks teha, siis mul ei ole tuuma pohmelli. Millest sa räägid, Mattias? Tahtsin jõuda sinna, et mul on see jama juues. Minu jaoks on joomine ikkagi nii-öelda finishiga asi. Voh, väga ilus väljend. Super, koinime ära selle. Joomine on finishiga asi. Ehk, et ma ei oska seda teha, et oled linnas, võtad kokteile, oled juba suht täis ja siis võtad veidi vett vahele, siis võtad uue kokteili, et saaks kauem olla, siis võtad veidi vett vahele, siis võtad uue kokteili,
et hoiad seal ennast seal nagu täpselt piisavalt täis faasis, et saaks olla, noh, sest et põnev on, tahad inimestega suhelda ja värki. Näe, mitte see mees siin. Mul on see, joogid sisse, jook, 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 keel pehme, mäluauk, koju. Mul ei teki väga sellist faasi, et nagu, et kuule tegelikult see teeks ju maratoni jooksu, mul on ikka sprint. Äkki mulle lihtsalt, äkki ma ikkagi, mis asja, äkki sa ei ole antisotsiaal, äkki sa ei ole sotsiaalne inimene. Praegu see küsimus tekis, loomulikult sa ei ole sotsiaalne inimene. Ehk, et kui algsi veel on ja võimalust algsi osta, ainukesed korrad, kui ma olen läinud väljas juues, niimoodi mitte täiesti putsi joonult koju, on need korrad, kui mul on reaalselt saanud raha otsa ja ma ei viitsi sõbralt küsida laenu või paluda kellelgi välja teha. Siis on see, et ma mõtlen välja mingi vabandus, et noh, oldud küll ja tegelikult on kodus, ma olen kodus see kord veits viisakamalt. Kui kuklas on see, et oh, pärast on kodus viina. Ja siis lähed jood kodus üks ennast täiesti mellu. Sellised, sellised kerged teemad, täiesti mõtetu episood, nagu iga teinegi. Väike teraapia. Sise kaemused, ma ei tea, kas see on üldse õige sõna. Siit puhkuse autost siin tee sillutisel. Vaatame, mis siis nüüd muisuga teeme. Teeme väikse hommikusöögi ja algs on kahjuks otsas. Ma ei saa täna teha seda day drinkingut kahjuks, mis on isegi tegelikult võttis nüüd tuju ära ja see vist on probleem, et see mul tuju ära võttis. Jah, saame, ma tegelikult tahaks ka teada, kes te nagu olete. Kes te siin kuulete. Kui sa ei taha, kui sul tõesti pole mingit muret elus, et sul on niivõrd palju vedanud, siis kirjuta lihtsalt, et tere, mina olen Martin, 34 Tallinnast. Kuulan, saad taskuhäälingut, mine perse podcasti pohme elipäev Mattias Naaniga. Lihtsalt, kes te olete, palju teid on, miks te seda kuulete? Kas mõni kuulab seda nagu sarkastiliselt ka või irooniliselt, et vaata mis... ja ma nagu kuulan päriselt seda ja pff, ma kuulan selleks näha, kui halb ja mõtetus on. Mul on särk täiesti läbi higistatud, sest et ma olen seal vanuses, kus autokonditsioneer hakkab paneb jalad ja käed valutama ja liigesed. Ehk et mul on terve aeg olnud päikse all käes autos ilma konditsioneerita ja väljas on soe. Nii et ma pean tegema kähku, ma teengi juba akna lahti vaikselt, hakkame autsi kokku tõmbama. Lasen teile veidi loodushelisid. Manus. Aitäh, et sa kuulasid ja vabandust, et ma tekitasin selle segaduse, et sel korral tuleb veidi hiljem see episood. Tegin ikkagi ära, võtsin ennast kokku, sest et uni lihtsalt läks ära. Räägime järgmisel korral uutest asjadest, mis on südamel ja võite mulle ka kirjutada, mis teil on südamel. Kas on mingi olukord või probleem, mis mina saaksin lahendada, on sul äkki suhtes raskusi, on sul äkki unega raskusi. Mina paverit, et terapeudine võin võtta sõna igal teemal, tuua asja kokkuvõtteni ja selle lahenduseni ja siis ümber pöörata oma enda vastulausetega, et ei tekiks mingisugust kindlat seisukohta, sest selline juba on minu iseloom ja minu tagajärgi kartev meelsus. Kuulasite taskuhäälingut Mine perse podcasti pohmellipäev Mattias Naaniga. Mina olen Mattias Naan ja mul on väikene pohmell, sest jõin eile ära pool liitrit viiskit. Vaatame, mis toob tänane päev ja kas ka täna saab veidikene alkoholi võtta. Äkki peaks jätma päeva vahel. Kirjutage, mis te arvate. Aitäh, et kuulesite ja vabandust tehniliste viperuste ees. Ja täitsa siuke, nagu oleks esimesel teidil või esimene telefonikõne inimesega, keda sa väga hindad. Lihtsalt ei taha toru ära panna. Praegu ka veiks.
tundub nagu veider kinni panna. Aga tegelikult nagu peaks nagu tegema asju ka nagu. Nii et pane sina ära. Ei, sina pane tur. Pane sina ära nüüd. See saab kohe läbi nii kuni. Pane ära nüüd. See episood on läbi põhimõtteliselt. Pane ära. Pane enne mind ära. Sa ei pand ära ju. Pane ära. Sina pane. Okei, okay, paneme koos. Sina pane ära. Ei, okei, koos ja. Okei, okay, paneme koos. Nii. 3, 2, 1 ja... Ma ju näen, et sa kuulad ikka. Okei, okay, mina panen siis. Kui sa ei suuda, siis ma panen ise. Okei, okay, nii, nüüd paneme. Tähendab, mina panen lihtsalt kinni. Sa võid jääda siia kuulema veel. Ma ei tea mida, järgmist pomellipäeva või eelmist tähendab. On ju, aga ma nüüd tõesti, ma pean minema. No ma... Okei, okay, paneme koos siis. Nii. Aga nüüd päriselt, ausalt. Pinky swear. Ma panen niimoodi. Pinky swear. Nii. Valmis. Ühe peal. Pärast ühte ma panen ära. Ja ausalt see kord. Või nii. Aitäh, et kuulasid ja... Tšau. 3, 2, 1 Ei, sa ei panda. Okei, okay, ma ei jaksa enam. Okei. Okay. Täiesti lõpp. Super, kuidas aega venitada? Olgu, aitäh, et kuulasid ja tšau. 3, 2, 1, paneme ära.